Kan biakmi kan Pathian cu kan sinak a ṭha bik cem in biak le thangṭhat a phumi a si. Cucaah cun nihin zong kan sining dihlak in kan sinak a ṭha bik in amah kan thangṭhat hi a phu. Kan nu le hna zong nih action song siseh, hlaremh zong in siseh, a ṭha bik in an i zuam i Pathian an thangṭhat tikah khan a phumi si. Cun atu nai kan fanu Genevieve Sui zong nih khatluk in Pathian thangṭhatnak hla sak tikah khan a phumi a si. Cucaah cun kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat in um zungzal ko seh. Nihin ni caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cung zongah a lawmhnak tampi kan ngei ko ti kha vun nolh ṭhan ka duh. Atu nai solo kan sakpiaktu Genevieve Sui kha mi tampi nih nan theihmi a si. Kawlram um lio te hin Kawlram ah mi tampi Kawlram theih in hlasak thiammi a si. Nihin tiang zong hi biatak tein miphun le ram caah a aumi a ṭuan cuahmahmi a si. A cung zongah kan i lawm tuk ti zong kha vun chim ta kan duh. Theihternak ah khan kan vun hrelh sual i vun kan ngaithiam te law ti zong kha vun chim zong ka duh fawn. Nihin ah hin nan sinah a dir in nan hmai a dir in thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmuh caah ka lawm tuk. Nihin cu CBC USA Mission Sunday a si. Cucaah cun tlangtar zong hi vancung ah nan ro khong u ti hi ka vun i thim. Ka chim taktak tik tu ahcun ka duh paoh ka chim te ko lai i nanmah te tu nih mission lei he i koih in thazaang rak i lak le nan sermon cio ding zong khan ka vun in sawm hna. Ka thimmi Bible caang cu Luka thawngṭha a ngan 12 a hme 32 in 34 kar kha a si lai. Tuurun hmete hna nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan Pa nih pennak cu nanmah kha pek aan duh hna. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul nih an ei khawh hna lo caah a zor lei an panh bal lai lo. Cun nan ro umnak ah nan lung zong a um zungzal ko lai tiah a ti. Pathian nih a biathiang kan relmi kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Voikhat ah Khrihfa upa pahnih bia an i ruah ti si. Bia an i al ti si. Nupi pahnih ngeih a ṭhat le ṭhat lonak kong. A si pakhat nih nupi ngeih nupi pahnih ngeih hi a ṭha ko ti lei khan a chim. Pakhat nih nupi pahnih ngeih cu a ṭha hrimhrim lo ti lei kha a chim ti si. ICBC Khrihfa pa cu an si rua lo. I a ṭha ko a timi nih khan a ṭha lo tiah a timi kha a si ahcun nupi pahnih ngeih a ṭhat lonak hi Bible caang kaa khatkhat na hmuh ahcun vun chim tuah tiah a ti ti si. I a vun lehmi cu i ruat nawl loin ah ahohmanh bawi pahnih sal nan si kho lai lo tiah pei Jesuh nih ti kha a ti ti si. A hawipa nih cun ah Pathian bia na pemh bak ka lungtling tuk a ti ti si. I ahohmanh bawi pahnih sal nan si kho lai lo ti le nupi pahnih ngeih ṭhat le ṭhat lonak kong tu cu aa pehtlai rua lo. Bawi Jesuh nih a chim duh deuhmi tu cu chawva cu nan bawi ah i serh hlah u timi tu khi a si. Chawva le Pathian nan kemh khawh lai lo ti duhnak tu kha a si. Kan Bible ca chungah hin ngaihchiah chawva le thilri kong hi voi thong hnih hrawng aa ṭial ti si. Bible ah hin biapi taktak in hi kong hi hmuh a si i a biapi tuk in Pathian zong nih a kan chiahpiak caah a si ṭheo lai. Sihmanhsehlaw chawva ngeih a ṭha lo timi hi Baibal nih a kan chimhmi tu cu a si lo. Deuteronomy a ngan pariat a hme 18 ah chawva hmuh khawhnak ṭhawnnak aan petu hna cu Bawipa nan Pathian kha a si tiah i cinken ko. Chawva kan ngeih khawhmi hi Bawipa nih ngeih khawhnak ṭhawnnak a kan pek caah a si. Bawipa nih a kan pekmi thluachuah tu kha a si i a ṭha lo ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi kha a si lo. In hin ah hin chim ka hun duh deuhmi tu cu cu Pathian nih a kan pekmi chawva cu zeitindah kan hman asilole khoika ah dah kan chia timi tu kha ka vun chim duh deuhmi a si. Nihin i ka vun relmi Luka thawngṭha ngan 12 a hme 33 ah hin chawva silole chaw timi zawn kha ro tiah a vun ti. Mah hi biafang te zong hi a ṭhat khun ṭung tiah ka ruat. Zeicahtiah hika biafang ah hin Mirang Bible ah tampi ahcun treasure tiah a ti ko i chawva, chawhlawn ti zong in ti khawh zong kha a va si. Cu bu ah Lai Bible thiang nih ro a vun ti tikah hin a hlei in sullam a vun ngei khun rua tiah ka ruahmi cu ro ti kan vun chim tikah khin pu le pa nih fale vun rohmi silole kanmah nih kan techin fapar i tiang kan hei roh te hna hnga dingmi kapkhat le chim ahcun caan sau ca i ruahmi thil kha a chim duhmi a si ti khin a sullam khi ka vun i fiang i cucaah cun ro timi hi chawva tinak sawsawh hmanh hin caan sau ca kong hi hin hin a chim ti khi ka vun i fianmi a si. Inn hin i kan relmi Bible caang hi a background tlawmpal tein ka vun chim ta hmanh lai. Bawi Jesuh nih hi bia a chim hlan ah hin a cungah a rak chim cangmi thil aa pehmi a um. Mah cucu a ngan 12 a hme 13 in aa thawk i hmuhnak lawnglawng a ruatmi pakhat nih saya ka pa nih a kan rohmi thilri kha a ka cheuh ve nak lai ka unau pa kha ka chimhpiak tuah tiah Bawi Jesuh a halmi in aa thawkmi a si. Ka co hnga ding ka, ka conak hnga, ka hmuh hnga ding ka hmuhnak hnga, ka tinvo ka hmuhnak hnga ti i tinvo hmuhnak lawnglawng a ruatmi pa kha Jesuh nih a timi cu ziah aho nih dah nan roṭhenh ding ah hin ṭuanvo a ka pek? I ralring u, hakkauhnak hi nan caah ṭihnung a si dah kaw. Minung kan nunnak hi ngaihchiah thilri hi a si lo dah kaw, tiah a ti. Tahchunhnak pahnih a vun pek. Mah cucu pakhat cu mirum pa a si i pakhat cu misifak ngai thil pahnih kong a vun chim i mirum hrut bianabia kha hika ah hin a chimnak cu mah ka zawn ah hin a si. Kan theih dihmi khi si. Voikhat ah mirum ngai pa, mirum hrut pakhat a um i kum a vui ngaimi lo nganpi a ngei a ti. Cu pa nih cun a ruah i, aw ziah ka rawl vialte hi chiahnak ding ah hin hmun ka ngeih ti ṭung lo, zeitindah ka tuah lai tiah khua a ruat i ti. Hitihin ka tuah a ṭha lai. Ka rawl buk kha ka ṭheh hna lai i mah nak ngan deuh pipi ka sak hna lai i cuka hmun ah cun ka rawl vialte le ka thilri vialte ka khon lai, ka chiah lai. Cu tikah cun keimah le keimah kha mi vanṭha pa, kum tampi caah a za in thil ṭha vialte na ngeih cang. Cucaah cun nuam tein um cang ko. Ei law ding ko, nuam tein um ko, kaa di lai tiah seihku a zin, khua a ruat. Cu pa cu Bawi Jesuh Khrih nih tahchunhnak ah a kan pek. I sihmanhsehlaw a ti Pathian nih a thawh i mihrut pa tuzan hrimhrim ah hin na nunnak lakpiak a hau lai. Cucaah nangmah ca i na khonmi thilri vialte cu aho nih dah a co kun lai tiah a ti. Hi mirum hrut bianabia nih hin a kan chimhmi cu amah kong pin hi a ruah khawhmi um lo. Amah ca pin hi a ruah khawhmi um lo. Cu lawng si loin hi vawlei cung nun pin hi a ruah khawhmi um lo. A rum kha a piahtana a si lo. Sihmanhsehlaw hi pa i a dirhmun ahcun amah ca leng in a ruah khawhmi a um lomi kha poi tukmi a si. Vawlei pinin nunnak kong a ruah khawh ti lomi kha a poinak bik cu zaangfak a sinak bik cu a rak si. Cun a vun peh ṭhanmi cu thaizing caah zeidah ka ei lai? Thaizing hi zei hnipuan dah ka hruk lai ti thinphang ngai in a ummi mi sifak ti ko sih. Ngaihchiah thilri a ngei ṭhi ṭha lomi ca zong kha a chim chih. A vun timi cu hi ca hin pei nunnak ca i nan herhmi rawl le nan pum ca i nan herhmi hnipuan kongah nan lungre theih hlah u kan ti hna cu zeicahtiah nunnak he rawlnak in a biapi deuh lo maw? Hnipuan pum zong hi hnipuan nakin a biapi deuh lo maw? Zoh hmanh u, langak hmanh khi rian an ṭuan lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a cawm hna. Ramlak i a kho sawhmi pangpar hmanh khi Bawipa nih a zohkhenh hna. Cucaah zei ruang ah dah thaizing kong ah hin na thin a phan, na lungre a thei? Na lungre theihnak thawng hin nikhat tal a hlei na nun khawh deuhnak ding a um maw? Cucaah cun thaizing kong na lungre thei hlah, Bawipa nih na ca hin a ṭha in a khan ko. Hi sifak mi hna a hlein thaizing kong rumro le fenh eih kong rumro a ruatmi hna an mawhnak bik cu an eidin le an hnipuan dah ti lo a zei an ruat kho lo. Bawipa cungah bochannak an ngei lo. Zumhnak an ngei kho lo. Mah cucu a poi ngaingai mi cu a si. Pathian in bochan lonak a langhnak a si. Hika hmanthlak pahnih nih hin balance a tuah ngai rua tiah ka ruah i a cheu cu a ngei deuh le nuam ngai i a ummi zong kan um men lai. A cheu cu thaizing kiptu kong a lungre theih a hmang ngaimi zong kan um men lai. A pahnih te bak hin Bawi Jesuh Khrih nih hin hiti nan nunning hi nan khuaruah ning hi a ṭha lo dah kaw tiah a kan cawnpiakmi kha a si. I cu na pahnih pinah khan atu i kan hun relmi kha a hun chimmi cu a si. Tuurun hme tete hna nan thinphang hlah u. Zeicahtiah nan pa nih hin pennak cu nanmah kha pek aan duh hna. Vancung pennak cu nanmah hi pek aan duh hna. Pathian nih hin a kan tinhpiak bikmi cu zungzal nunnak kha a si. Vancung pennak chung luh kha Pathian nih a kan tinhpiak bikmi le kan ca biapi bik i a chiahmi kha a si. Cucaah cun nan ngeihmi thilri zuar hna u law miharsa misifak midang va pe hna u. Cuticun pei vancung ah ro nan khon a si lai cu ti. Vancung ah chawkhon ning cu cuticun Bawi Jesuh nih a kan cawnpiak ning a si. Jesuh Khrih chan lio ah hin Palestine ram hrawng i an ngeihchiah a tlangpi cun Mirum timi le an ngaihchiah an khonmi tuak ning ahcun rawl zeizat dah an ngeih timi a si. Cun hni le puan zeizat dah an ngeih tiin an tuak. Sui le ngun zeizat dah an ngeih ti kha a si. Cu an ngeihchiah cu inn chungah bawm kuang ah buk ah maw an rawn tawn hna silole vawlei chungah an khon tawn hna. Asinain kha buk chung an rawnmi rawl hna kha voi tampi cu rungrul nih mum nih a ei a hrawh tawn hna palep nih ei a hrawh tawn hna. An i ken an ngeihmi thilri suingun dar hna cirik nih ei hna i a hrawh tawn hna. A caancaan ahcun vawlei i an chiahmi an thilri hna kha an thuhmi hna kha mifir an ra i mifir nih an lakpiak tawn hna, an fir tawn hna. Mah cucu ning te cun a chimmi a si. Nan ngeihmi nan thilri, nan chawhlawn hna hi a rawk khomi a si. Caan sau a hmun lomi a si. A tlau khomi a si. Hika ram ah cun phaisa hi kannih cu a bik in bank ah kan i khon hei ti ko sih. Cash in inn ah a chiahmi zong cu a um kho men. Bank i kan i khonmi zong khi nikhat bak ah hin a dih kho dih dingmi khi a si. Inn i kan i chiahmi zong khi nikhat bak ah a dih khomi khi a si dawh kaw. Hiti Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi a biafang ning te i hei tuah zong ah hin a dih kho ding, a ziam kho dingmi a si. Cu lawng si loin zungzal nunnak ah kan i kalpi khawhmi an um lo. Thih hnu ah kan i ken khawh dingmi pakhat hmanh a um lo ti kha a fiangmi a si. Kan khua hin upa pakhat a rak thi a thih lai te ah hin hawikom cheukhat nih phaisa te an ṭhenh. Cu ahcun phaisa thar te phaisa tlap zahnih hrawnghrang khi angkizal chungah a sanh i a ṭhit chih an ti. Ziah ma cucu na ṭhit chih an rak ti a timi cu ah mithi khua ah ka har sual lai lampi ah herhhai ah tiah aa ṭhit chih an ti. Mah cu a si taktak mi a si. Vawleicung i kan ngeihmi kan ngeihmi ti lawng si lo vawleicung i thilri nunnak zong sai kun zeizong vialte hi a hmunmi a um lo kan i kalpi khawhmi khi a um lo i an timi cu thawngṭha chimtu hna nih an chimmi cu tihin a si vawlei na nun chung i Nangmah ca lawng te na ṭuan ahcun an ti. Nangmah ca lawng te na ṭuan ahcun na thih tikah nangmah ca lawng na ṭuanmi kha mi caah aa cang dih te lai ti khi si. Mi caah. Nang nih naa ken ding um lai lo. Sihmanhsehlaw na nun chungah mi ca lawng te na nun na ṭuan ahcun Zungzal nunnak ah nangmah ca lawng te a cang te lai ti si. Aa let talam. Zungzal nunnak ah na sui le chin ah a cang te lai. Na laksawng ah a cang te lai ti si. Voikhat cu Dr. Johnson timi pa hi hlanlio siangpahrang pawl nih siangpahrang inn an rak sakmi castle kan ti la inn ṭha pi kha an hmuhsak ti si. An va lenpi, an zohpi a zoh i zeitindah bia a chim lai an ti. A donghnak ah a zoh dih hnuah a chim an timi cu aw hi bantuk inn ṭha nih hin thih lai ah thih ṭihnak harnak a pek khun lai mu a ti ti si. Vawlei ah hram kan bunh deuhmi paohpaoh nih hin zungzal nunnak lei kan i ṭhial tikah a kan tlaih deuhdeuh lai, a har deuhdeuh lai ti kha khan nih khin a kan chimhmi a si. I cucaah hika Bible caang ah hin Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi cu caan tlawmpal ca lawng ah hin invest tuah hlah u. Caan sau caah a hmun dingmi ca tu ah khin khua tuak u. Nan hmuhmi, nan ngeihmi thluachuahnak, nan chawva hna hi caan sau caah vancung khua caah asilole vancung pennak chung ca tu ah investment hmang u ti kha Bawi Jesuh nih a kan chimh deuhmi a si. Kan hnulei a luancia zarh hnih ah khan kan chungkhar Europe kan va tlawng i mah cu kong te cun hin ah hin kan vun share kan vun hrawm ta hna hmanh lai. Keimah ka changtu pa ka naupa hi Norway a um i kum 25 kan i hmu ti lo. Norway a kal lai te nupi a ngei i cun a chungkhar in Norway an um i fa zong pathum an ngei i an fale tete zong kum 18 kum 16 tin an hung cuza thluahmah cang. I zeitik dah kan i hmuh te hna hnga kan ti i a luan cia kum thum khan tlawn kan i tim hna i pandemic zawtnak a hung rai ruangah khan kan ṭul i atu kum cu zeipaoh si ah va tlawng ta ko hna usih kan ti i kan va tlawng ta hna. Ṭhatin iang te chung he cun Grace le nu he kan va tlawng hna i Norway ah caan zeimawzat kan hmang. I cu pa ahcun Germany le Switzerland le Italy, Rome kan va tlawng ta. Zan hnih zan thum cio te kan va riak i cuka ka hmuhmi chungin Switzerland ram kan tlawnnak kong nihin ah hin kan vun chimh hna hmanh lai. I kanmah ca zong ah hin thazaang petu le Laimi caah i zohchunh awk bak a si tiah ka ruahmi tete khi ka hun chim hmanh lai. Zeitin dik nan ruah cio hnga? I Switzerland tlawn, Switzerland phanh hi kaa ngaih ngai. A ruang cu Lairam cu ni nikhat ah Switzerland bantukin kan ser te lai. Switzerland ram cu Lairam bantuk si ti kha an rak chim lengmang. An rak chim ka theih tawn lengmang tikah khin hmuh kaa ngaih ngai. An ram umtu ning le an sining kha. I Pathian zaangfahnak in Switzerland ram cu kan va phan taktak. Zan thum kan riak i nihnih chung kan leng. Nikhat kha kanmah tein kan leng. Cun nikhat kha tour guide kan i hrawm ve. Cu hna si cun kan zul ve hna. I Zurich khua ah hin kannih kan va phanhnak cu a si. I Switzerland ram kong kan va hmuhmi le an kan chimhmi chungah pali panga in tam nawn tein ka vun chimh hmanh lai. Switzerland ram hi an ram zakhat, zakhat ah 70 cu fing le tlang lawng te a si ti si. Hiti zoh ah hin fing le tlang lawng te kha a si. Cun vawlei tang hin a chuakmi sui, ngun, lungvar ti bantuk an ngei lo. Zinan ti bantuk zong khi an ngei lo. Tlang in a rung luangmi tiva lawng te khi si. Mah cucu an rak chim tawnmi Switzerland ram le Lairam hi aa lo te an ti hnawhchannak hi a si men lai ti zong khi ka vun ruat ngai te. Laitlang Lairam zong ah hin kannih cu kan ram in zei ngai a chuak lo. Fing le tlang le tiva lawng te cu a si taktak. I Switzerland ram cu mah cu chung cun tiva a luangmi hin hydroelectric an tuah i mah cucu an ram a ceutertu ah hin a cang. A bawmh ngaingai hna. An ti hi tlang in a luangmi tiva hi a thian tuknak ah a kan tour guide nih a kan chimhmi cu India ram i ti an thiantermi an thianter ciami nakin a thiang deuh a ti cu Switzerland ram ti cu an khuachung zongah khin ti pipe in ti an thlah i vai dawh ne din khawh khi si an ti a thiang. Cun kha an fing le tlang kha tourist pawl len awk ṭha in an tuah hna i a phunphun in an ṭamh, a phunphun in an len awk le nuamhnak phunphun in an ser i cuticun tourist an tam ngaingai, minthang ngaingai ah khin aa chuah. Mah cu pakhat. A pahnihnak cu Vawleicung ralpi pahnih lio ah khan Hitler nih hin Switzerland kha tuk a rak timh. I asinain a tuk lai suimilam 24 bak ah aa let ṭhan ti si Hitler cu. Aa letnak a ruang cu zeicahdah a si ti si ahcun a pakhatnak cu fing le tlang a tam tuk. Cucaah cun fingtlang a tamnak ah hin ral nih rak tei khawh ding ah hin a har tukmi si ti si. Cucaah cun fawi tein ka tei lai lo ti kha a hngalh. Cun a pahnihnak ah annih Switzerland ram cu pa paohpaoh kum 18 in kum 30 kum nga kar ralkap ah an lut. I ralkap i a lutmi paohpaoh an chuah tikah khan an ram nih rifle laksawng a ṭhenh dih hna. Cucaah cun inn kip nih hin meithal an ngeih dih. Meithal kah an thiam dih. Cucaah cun cu pahnih ruangah cun Hitler nih hin Switzerland cu fawi tein ka tei ṭung lai lo a ti. A tuak a tuak i a ralbawi hin an tuak i suimilam 24 ah khan tuk loin an i let ṭhan an ti. Mah zong cu ka hi ruah tikah ah ziah Laimi kan caah hin Pathian thluachuah ngai si ṭung. Kan ral nih hin fawi tein tei awk ṭha kan si ṭung lo timi khi fing le tlang nih a kan kilven ning. Pa paohpaoh meithal kah an thiam ning le an i laklak ning le ramlak thil sining an hngalh khawh ning le sakah an thiam ning te hna ka ruah tikah khin ah Switzerland ram hin kan i lo ti khe ma ca pahnihnak ah thazaang ka lak ngai te. A pathumnak cu zeidah si tiah cun holh official language timi hi annih cu pali an ngei. Mah cucu Germany, French, Italian, Roman an ti. Mah cucu pali cu an thiam dih hna. Cun an duhmi paoh khan holh kho fawn. English belte cu aa tel lo. Mah zong cu ka ruah tikah hin Laimi hi federal democracy kan hmuh tikah hin zeitindah kan i uk lai, kan i hruai lai, holh zeitindah timi lengmang zong hi ka ruah tikah hin ziah Switzerland bantukin official language hi pali panga pi kan hman khawh ve ko ṭung ti kha mah nih hin thazaang a ka pek ngai te cu. Cucaah cun kanmah zong hi holh aa dan ruangah hin phan awk tuk a si lai lo ti khi ZBC holh kan hmang ko lai ti khi ka ruat ngai te. Mah cun a panganak cu zeidah si tiah cun an ram chung i population i 1% lawng hi lo an thlo. Mah nih cun an ram an rammi vialte kha a kan cawm dih ko an ti. I vawleicung zei kan ti lai vawlei tang thilri mansung an ngeih lo caah hin an ṭuanmi cu service a si zung rian ṭuan pawl phun phun kha tam deuh cu 75% cu an ṭuan ko. Cun 24% hi sehzung ti bantuk le warehouse ti bantuk ah a ṭuanmi kha an si. I vawlei cungah hin vawlei tang a chuakmi sui le ngun lawng nih hin ram a ṭhatter lo ti kha khan nih khan a langhter ngaingai. Cun a paruknak cu an sui an ram i an thilri an hmanmi lakah a min thang bik pakhat cu Rolex suimilam si Rolex suimilam. Mah hi cu Rolex lo. I an kan chimhnak ah hin Switzerland ram ah hin kum khat ah hin Rolex hi million pakhat hrawng lengmang an chuah ti si. I Rolex man cu a fak tuk ti kha si a ruang cu a chungah sui in maw silole lung in lungman sung in an tuah tikah khan a fa a man kha ruang lawng kha si lo khan ṭhat tuk in an tuah i saupi khan seh vale tlang sang bik khuasiknak zongah hin khan seh rawk hlah seh rili tang zongah hin rawk hlah seh kum saupi khan seh ti khan an ser suimilam pakhat a vun chuah khawhnak hnga ding caah hin duhsah tein an ser lengmang i a phat fa tete zong khi an ser lam kum khat hrawng a rau ti si Rolex pakhat a chuahnak ah hin Thati yang pa nih ma cu khoi ka dah cawk na awk um hnga tiah hal tuah hna an ti ka hal ngam hna lo a umnak zong ka hal ngam hna lo aman cu chim loin i thil an tuahmi ah hin kum tam tampi ca ṭha dingin khua an ruat ti kha khan i khin a langhter. Cun an ram ah hin an museum, National Museum kan leng i cu ahcun kan va hmuhmi cu Switzerland ram hi a hlei in Protestant ka ti lai cu ti reformer pawl hruaitu hmasa simi hna an rak chuahnak le an rak khua an rak saknak a rak si. Zwingli Zwingli timi te hna, John Calvin ti te hna pawl khi cuka ram ah a rak chuakmi le cuka ram ah a ummi, cuka ram i rian a ṭuanmi cu an rak si. John Calvin nih cauk a rak chuah hmasa bikmi a cauk te zong kha cuka museum ah cun ka va hmuh. I a ka lawm ngai te. I Switzerland ram hi a hlei in Reformation aa nih thoknak ka ti lai cu Bible lawnglawng hi kan zumhnak ah a biapi bikmi a si ko timi le cun khamhnak kan hmuhnak cu Pathian vel thawng lawnglawng in zumhnak lawng in a si timi kha a dirpi hmasami kan pa le khua a rak si. Cuticun cu ram i a hung ṭhangmi Khrihfa kha an si hna. I pakhat ka hmuhmi lakah khuaruahhar bikmi ka ti lai cu cu zei a si tiah cun a khuachung kan len ah hin lam pakhat a cunglei in a tangah kan vung ṭum i mah cun lam chuk kan vun zuan pa ah khan kan tour guide nih khan mahi lam ah hin thil a ṭhusanmi ka ti lai cu aa hleimi thil pakhat khat theihtlei nan hmuhmi um maw a ti. Kan zoh i zeihmanh kan hmu lo. Pangpar lawng te khi si ko, a pawng hrawng khi lung le pangpar le hei ti ṭukṭak kha si. Kan hmu lo kan hei ti. A timi cu mahi lam hi a herh caan ah kau awk a ṭhami si ti. Mah cu lam cu a herh caan ah vun kau i vawlei tang ah luh awk ṭhami kha si. Switzerland ram chungah hin nuclear bomb thla hna seh law kan i thuhnak ah tiah vawlei tangah hin khor ngan pipi an cawh i bunker in bunker an sak i concrete in an hnuaimi nuclear bomb zong nih a teih khawh lomi inn an sak. I cu vawlei tang ah cun million 10 Switzerland ram dihlak ah hin cu bunker chungah nuclear ral a thawh ahcun i thuhnak ding ah million 10 tlum in kan ngei an ti. Ah, mah cucu a ropui bik ah khin ka ruah i atu ah hin vawlei cungah hin nuclear ram nuclear ral tho seh law a luat dingmi cu Switzerland ram lawng hin si rua te ka ruah. A her ahcun phaisa ngeih deuh ahcun pem phu khi si. Atu Russia le America zong i do sual hna seh law kan thi dih ko lai cu. Sinan Switzerland ram cu an him dih lai. Million 8 le cheu lawng kha anmah khan si. Hmailei techin fapar ca tiang i khua an ruah khawhmi kha ka chim duhmi cu si. Cun a donghnak i vun chim ka duhmi cu zeidah si tiah cun kan va har ngai pakhat kan va harnak pakhat cu US dollar kan i vaken i kan hmang kho bak lo an duh lo. Rawl zong kan va ei kho lo ti awk khi si US dollar cun anmah phaisa i thlen hnu lawnglawng ah khan kha khan man a ngei kan hman khawh. I mah cu zong cu tahchunhnak bantukin nihin ni Bible ca kan hun relmi he a pehtlai in ka hun chim duhmi zei a si tiah cun Pathian nih a kan pekmi kan chawva hi kan ro hi hiti ning khin vancung ah i kai piak ṭha lo. Cun vancung pennak chung i luhpi awk zong a ṭhami khi a si lo. Thlen a hau. Na phaisa kha vancung pennak chung i na khon khawhnak hnga ding caah cun thlen a hau. Mah cu na thlennak hnga ding cu Bible nih hmun tampi a kan chimhmi cu amah sunparnak hnga ding ca i a thawngṭha karhnak hnga ding ca i hman le misifak santlai lo hna ca i hman kha vancung pennak ca i chawkhon a timi cu a si ko. I Switzerland kan va tlawnnak nih thil tampi a ka ruahtermi chungah a biapi bik i ka ruahmi pi cu kum tampi ca tiang i khua an ruahmi kha si. Techin fapar an himnak tiang ca i khua an ruah khawhmi le nuclear bomb hmanh nih kan tu le kan fa tiang rak luatter hna seh ti an ruah khawhmi kha a si. Cucaah cun caan sau ca hi ruah kan herh ko. Kanmah ca lawng hi ruah ding kan si lo. Kan techin kan fapar ca tiang zong khi ruah chih a hau. Khua le ram kong kan ruah tik zong ah hin kan khua le kan ram ca tiang zong khi ruah chih a hau ti khi ka ruat ngai te. Ka bia ka vun peh ta hmanh lai. Atu ah hin kan ram a har. Ra le tho. Zoh hmanh u CNF CDF cai pum aa pemi hna khi zoh hmanh u. Anmah ca lawng an i ruah ahcun ṭuan a phu lo. I an hruaitu pakhat nih a timi cu sal sal nun cawnnak ro hi kan fale cu kan roh kho duh kan roh siang ti hna lo ti. Sal nun cawnnak ro hi kan fale cu kan roh duh ti hrim hna lo. Cucaah cun kan chan ah hin sal nun cawnnak hi sal nun cawnnak uknak phung ṭhalo hi dih seh an ti. Kan hnulei ah Reverend Edna Sung Hnem nih pakhat te a ka chimh i ka ngaih zong a chia ngaimi te cu CNF a ṭuanmi tlangval note pakhat he kan i tong a ti. Kawlram va tlun lio ah. Rallam va kal ding a si. Cu ahcun ai si kho seh law atutan rallam kal ding hi cu phaisa phalh bak in midang kalter bak ka ngamh a ka ti ti. Ziah ka ṭa mah tluk in a ṭih ah i ngol ko hen ka ti. A si lo siama ka chim duhmi cu kal ka duh lo kha a si lo. Hi dirhmun kan phanh ah hin ṭuan lo awk a ṭha lo. Cucaah cun kan celh lo zongah kan i hnek a hau. Kan nun kan pek lo aho nih dah pek hlei lai tiah a ka ti. Nihin ah hin kan ram ral a tho. Kan miphun atu hi harnak fak tuk an tong. Hmun zakip ah an i ṭhek. Thinphang thlalau in kan um. Hi thil a cangmi vialte hi nikhat nihnih ca a si ahcun a phu bak lo. A phu hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw techin fapar ca tiang a si ding a si ahcun a phumi a si. Khakha an ruah cah minung tampi nih an nunnak an pek zong kha a si. Moses kong hi Hebrew nih a ṭial i hitihin a ti. Sualnak chung i caan tawite chung i nuamhnak nakin Pathian mi hna sin i sifak sifah inn kha aa thim deuh. Messiah ruang i nihsawhnak inn cu Egypt ram chawhlawn vialte nakin a sunglawi deuh ah a rel i cucu zeicahdah a si tiah hmailei hmuh laimi laksawng kha a rak i ruahchih caah a si. Moses hi hmailei caah chaw a khong, ro a khongmi a si. Vancung nunnak caah, Messiah pennak caah ro a khongmi a si ti kha hi nih hin a kan cawnpiakmi a si. Vancung ah chaw khong u timi hi chim duh taktakmi cu kan thih hnu i vancung kan kai ti ka hmuh ding lawng khi rak si lo. Pathian fale hna, kan nun chung hrimhrim ah vancung pennak nun kan ngeih khawh nakhnga ding ca le cu vancung pennak nun i ro a ngeimi, chawva a ngeimi kan si nakhnga ding ca tu kha Bible nih a kan chim duhmi hi a si. Kuatkhatnak Timote a ngan paruk a hme 18 19 chungah cun zeitindah ti tiah ṭhatnak tuah le a ti thil ṭha tuahnak i rum le nunsian le thil ṭhenh sian kha na chimh hna lai. Cu bantukin na tuah ahcun Cu bantukin an tuahmi cu hmailei an hram a fehnak ding ca i ro an khon a si. Cun nunnak taktak a simi nunnak cu an hmuh lai. Mah cucu vancung khua i rokhon timi cu a si. Ṭhatnak tuah i rum, nunsian i rum, mi bawmhchanhnak i rum, thawngṭha karhternak ca i pekchanhnak i rum, nuncan ziaza in rum, khuaruahnak i rum, nunzia i rum kha Bible nih siter a kan duhmi a si. Rockefeller Jr. timi nih hin a rak chimmi cu misifak bik ka hngalhmi cu a ti phaisa dah ti lo zeihmanh a ngei lomi kha a si ee. U le nau hna, nu le pa hna, khuika dah kan ro kan khon? Kan khonnak ah hin kan lung zong a um ve lai. Vancung pennak ah kan chaw kan khon lo ahcun kan thinlung zong cuka hmun ahcun a um bal lai lo. Pathian sinah na thinlung a um le um lo cu na khon phaisa na khonnak nih khan sullam a hngalhter ko lai. Sifak santlai lomi sin in na thinlung a um le um lo cu na pekmi nih khan a langhter ko. Miphun le ram dawtnak ca i na thinlung a um le um lo cu na pekmi nih khan a langhter ko. Kan ram ah hin atu hi harnak kan tonnak hi kum hnih a si cang. Hi chungah hin nangmah pumpak tein zeizat dah miharsa caah na chaw na pek? Voi zeizat dah zeizat dah miharsa caah thla na cam? Mah kha na rokhonnak cu si. Nihin cu Mission Sunday a si. Mission caah zeizat dah na pe? Mah kha nih khan zeizat dah vancung pennak ah na ro na khon cang ti kha a langhter. Kan chim kan relmi chungah Pathian nih hna tlak cun kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.